Hai guys, kembali lagi bersama aku Ida Aniflor di sini. Guys, ini aku baru selesai masak. Ini ada joy sam atau sayur saugi. Terus ini ada ikan yang aku beli kemarin di pasar itu loh guys. Terima kasih sarannya. Siapa tahu di sini ada kalian salah satunya yang menyarankan menu ini. Terima kasih banget. Ini ada sambal limau, sambal terasi ya. Kemudian ini ada nasi, nasinya Idayani makanya banyak ya, harus banyak guys ya, biar kuat menerima kenyataan hidup yang begitu pahit. Sumpah ini enak banget loh guys. Yuk kalian temenin aku makan ya. Enak banget sumpah. Ini tadi aku masak sayur joy sam atau sayur sawi. Kuahnya enak banget karena aku tidak pakai masako, tapi aku pakai kaldu jamur. Ini nasinya dan ini ikannya guys. Enak banget. Berasa kayak di Lombok ya, kayak di Indonesia gitu. Aku sudah pulang ke Indonesia. Aku udah cuci tangan, berdoa dulu. Amin. Mari makan. Jangan lupa ini nasinya dikasih kuah sayur. Makan guys, enak banget. Ida makannya banyak banget, nggak apa-apa ya. Yang seperti yang aku bilang tadi, biar kuat menerima kenyataan hidup yang begitu pahit. Jangan banyak ngomong loh ya kalau makan. Guys, sebenarnya aku nggak mau banyak-banyak ngambil sambal terasinya, karena aku nggak mau, aku udah trauma makan sambal banyak-banyak dan yang pedes gitu. Yuk makan. Bismillahirrahmanirrahim. Demi apa nih? Pedes banget. Aku cabenya 4 biji aja udah pedes. Ini karena ini cabai yang kemarin tuh loh guys, yang di video-video itu pedes banget, super pedes. Anak rantau tuh makanan tuh nggak perlu yang mewah-mewah ya. Kalau selagi bisa makan yang mewah ya alhamdulillah. Maksud aku tuh kalau rindu kampung halaman tuh makanan yang kayak gini-gini tuh udah wah banget gitu loh guys. Ngerti nggak sih kalian? Enak banget. Limaunya ini loh yang bikin sempurna, yang bikin perfect tuh ini. Wangi ya kan? Belum lagi ikannya aku goreng sampai renyah, sampai crunchy gitu loh. Di luar crunchy, di dalam smooth, lembut gitu. Saking enaknya sampai batuk. Demi apa ini enak banget, super enak banget. Udahlah nggak usah beli daging sapi, daging ayam, ikan aja paling mantap. Makan guys. Nggak ada obat memang ya, hampir terakhir 5 Oh ya, komennya yang kemarin aku minta saran untuk ikannya dimasak apa enaknya. Kalau ada yang keambil nih saran kalian di sini, aku goreng ikannya, goreng apa sih namanya, goreng biasa aja lah ya. Terus sambal terasi. Terima kasih ya sarannya. Ini enak banget. Karena memang
Komen kalian tuh nggak semua kebaca. Sayur Joy Sam. Ikan. Kemarin tuh ikan apa guys? Ikan tongkol atau ikan apa sih namanya? Udahlah, aku tuh kalau ikan ya udah ikan gitu. Nggak tahu aku nama-nama ikan. Ya Allah, panas. Pedas gitu ya, bukan panas. Dibalut pakai nasi, masukkan ke mulut guys. Nggak ada duanya. Nggak ada duanya guys. Siapa di sini yang suka kepala ikan? Aku suka banget kepala ikan. Apalagi daging-daging yang ada di tulang-tulangnya itu ya. Enak banget. Ini menu favorit guys. Aduh. Tiba-tiba perut aku udah langsung begitu ya. Sakit banget. Makan guys, makan. Makan yang banyak biar cepet gede kata orang tua ya. Ida kenapa sih makannya rame banget, mulutnya deh ngecap gitu. Juga orang makan gimana sih, menikmati. Aku tuh nggak bisa makan kak. No. Nggak bisa. Aku tuh kalau makan udah. Emang the best ya, karena aku tuh favoritnya tuh ya dagingnya tuh ikan tuh best banget lah, paling suka banget. Apalagi kalau digoreng kayak gini tuh ya, goreng kering, dicolek sambal terasi, kasih limau, ini favorit banget guys. Makan. Jangan lupa kuahnya diminum, enak banget. Seruput. Sayur sawinya manis karena masih segar, kemudian ditambahi dengan kaldu jamur, tambah segar, tambah manis. Mantap. Oke guys, cukup sekian ya video kali ini, nemenin aku makan. Terima kasih. Aku mau lanjutin makan karena setelah ini aku mau lanjut kerja guys, mau bungkus barang biar cepet selesai. Nanti aku nggak mau lampirku ngomel-ngomel, kenapa belum selesai, kenapa udahlah guys ya. Oke guys, terima kasih udah nontonin video aku, vlog aku yang nggak seberapa ini. Terima kasih udah nemenin aku makan. See you next on my vlog. Dah. Terima kasih udah nonton. Sayang kalian.